Ke ʻike aʻela ʻo Hina i ka ʻouʻou o ka lei lehua ma ke poʻo o ua kanaka nei, a ʻo kona uʻi a me kona nani āna e ʻike aku nei, ua like loa nō ia me ke aka āna i ʻike iho ai i loko o ka wai. Akā, he ʻoi loa aku naʻe hoʻi kēia, ʻoiai ua lamalama pono maila nā helehelena maoli o ua kanaka lā i mua o ko ia nei mau maka. Ke nānā ihola hoʻi ua kanaka nei iā ia nei i loko o ka wai, a ke nānā aku nei nō hoʻi kēia i ua kanaka lā. Peʻahi aʻela kēia i ua kanaka lā, e iho mai ʻo ia, a hoʻokae ka ʻauʻau pū ʻana me ia i ke kiʻowai huʻihuʻi o Hiʻilawe. A no ko ia nei piha pīhoihoi loa no nei peʻahi ʻana aku āna i ua kanaka nei, ua luʻu ihola ʻo ia i loko o ka wai. Iā ia naʻe i luʻu iho ai a ea aʻe, he mea ʻē ka hikilele nui a me ka pūʻiwa o kona noʻonoʻo i ka pā mālie ʻana iho o kona poʻo i kekahi mea. A nīnau ihola ʻo ia iā ia iho me ka pāhaʻohaʻo nui. He aha lā hoʻi nei mea i pā iho nei i luna o koʻu poʻo? Ma ia wā i piʻi koke aʻe ai kona mau lima e hahā aʻe i ka mea kamahaʻo i pā iho ai i luna o kona poʻo. Ma ia lālawe ʻana aʻe o kona mau lima, aia hoʻi, pā aʻela kona mau manamana lima i nā lihilihi pua lehua. A lelehune ihola ka heleleʻi ʻana a ia mau lihilihi nani a a lana ihola i luna o ka o nā ʻaleʻale wai. A hoʻomaopopo ihola ia, he pāpahi lei lehua kai hēkau iho ma luna o kona poʻo. He keu kā hoʻi ka mea kupaianaha, wahi āna i hōʻohe aʻe ai iā ia iho. He pāpahi lei lehua kā paha hoʻi kēia i kau iho nei i luna o koʻu poʻo. Na wai lā hoʻi i hoʻolei iho nei i kēia lei ma luna oʻu? A laila, huli hou aʻela kēia a nānā aku i ke kanaka āna i ʻike aku ai e kū ana i luna o ka wēkiu pali. A ʻike akula kēia i kona minoʻaka ʻana mai iā ia nei. I ia wā, peʻahi akula nō kēia i ua kanaka nei, me he mea lā i pā ʻia aʻe ko ia nei mau maka, pāhō ana ko ia nei poʻo i kekahi mea, a hāʻule ana ma ko ia nei alo he pōpō lehua. Lālau ihola kēia i ua pōpō lehua nei a honi ihola. ʻOiai kēia e hoʻomaomao ana i ka honi ʻana i ua pōpō lei lehua nei āna, ʻo ka wā ia i ʻō mai ai kekahi wāwae o kekahi ānuenue kupaianaha mai luna mai o ka wēlau pali, mai kahi mai o ke kanaka uʻi āna i ʻike aku ai, a poʻi iho, poʻi pū ihola i ke kiʻowai a ia nei e ʻauʻau ana. A ia manawa nō hoʻi kēia i ʻike aku ai i ka iho ʻana mai o ua kanaka malihini nei a ke kupaianaha ma loko o ke ānuenue. Aia hoʻi, nā wahi kahu o Hina ke hoʻōho maila me ka pīhoihoi nui. Kahi kā hoʻi ke ānuenue a ke kupaianaha, ʻo ka hāwele nō kā hoʻi ia mai luna mai o ke kiʻowai kapu o ka hānai a kāua. Ao wale hoʻi nei hōʻike kupaianaha a ke ānuenue. He mea ʻoiaʻiʻo, ʻo ke ānuenue a ka ua mau wahi kauwahine nei ʻo Hina e ʻike nei, ʻaʻole lāua i ʻike i kekahi mea kino kanaka e like me kā Hina e ʻike nei i ia wā i ka iho mai ma ua ānuenue nei mai luna mai o ka pali. Iho maila ua kanaka uʻi kamahaʻo nei me ma ke ānuenue a kū ihola ma ke kaʻe o ke kiʻowai. A ia wā, A ia wā, i pane mai ai ua kanaka nei iā Hina, Mahamaha wale hoʻi kā, oh, mahamaha wale hoʻi ko kāua hālāwai malihini ʻana. Aloha ʻoe, ʻeā? ʻĀwili maila nō hoʻi ʻo Hina i kona aloha me ka ʻōlelo ʻana mai, Kā! ʻAʻole hoʻi au manaʻo i e iho ʻiʻo mai ana ʻoe e ʻike iaʻu, ʻoiai he peʻahi hoʻokolohe wale nō kaʻu ʻo ka peʻahi ʻana aku iā aku nei iā ʻoe. He aha lā hoʻi kāna? Nani ia, ua ʻike maila nō ʻoe iaʻu. mai luna mai, a mai luna a lalo, no laila ʻo ka ʻo ke ʻanoʻai aloha nō kou e ka malihini. E lele mai hoʻi paha ʻoe i loko o nei wai, a i loko nei o ka wai e ʻauʻau, e ʻauʻau hoʻi kāua. Pehea lā? Nāu nō paha i kiola mai nei i kekahi pāpahi lei e kau nei i luna o koʻu poʻo, a pēlā hoʻi me nei pōpō lehua aʻu e paʻa nei. ʻAe, nāu nō ia mau luhi ʻehu i hāʻawi mai nei iā ʻoe e ka wahine uʻi i ke alo o ka pali. No kāu poloʻai iaʻu e ʻauʻau pū kāua i kou kiʻo wai, ʻeā? ʻAʻole hiki iaʻu ke ʻai aku i kēia wā. Ua ʻike ihola nō wau iā ʻoe, a e hoʻi nō hoʻi wau i koʻu wahi. A ka wā pono ma maneʻi, a ma nei mua iho, hui hou kāua. Akā, i haʻi aku naʻe au iā ʻoe, e hele mai wau e ʻike iā ʻoe i kēia wanaʻao. I moe ʻoe i nei pō, a e hoʻolono ʻoe ʻo ke kani o ka leo o ka aʻo, ʻaʻole wau i laila. A i lohe ʻoe i ke kani a ka hinihini kua mauna me ke kāhuli leo leʻa i ka pili o ke ao, e hoʻomanaʻo iho ʻoe, ʻo wau kā hoʻi ia. Akā, aia i hea kou wahi? I nīnau aku ai ʻo Hina i ke kanaka malihini a kamahaʻo hoʻi. Pane maila ua kanaka nei, Aia koʻu wahi i luna o ke kuahiwi o Mauna Kea. A mai laila aku, a mai i laila nō au i iho mai nei, a ʻike mai nei au iā ʻoe i luna o ka wēlau pali. A ʻo wai kou inoa? I nīnau aku ai ʻo Hina i ua kanaka ʻōpio nei. ʻAe, he nīnau maikaʻi kāu e ka uʻi o Hiʻilawe. A e haʻi aku au iā ʻoe i koʻu inoa. ʻO Kūʻaikauakama koʻu inoa. A ma ka hoʻopōkole ʻana hoʻi, ua hiki nō iā ʻoe ke kāhea mai iaʻu ʻo Kū. A ke ʻole wau kuhihewa, ʻo Hiʻiaka, ʻo, ʻo Hina ʻAiʻulunui paha kou inoa. Auē ka, nō kā hoʻi, i hoʻōho aʻe ai ʻo Hina me ka piha pāhaʻohaʻo loa o kona noʻonoʻo. Pehea lā i loaʻa ai kou inoa, koʻu inoa iā ʻoe? ʻOiai he malihini ʻoe iaʻu, a pēlā nō hoʻi wau iā ʻoe.